Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añára Alsar zindabad gurubor hozorom murubbi báindor hátorot assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji báin ókkol, yar age hailla binna ekkán hoiba dar goli no fari, ham gilam báin ókkol, ere gurub bicí hísabe hári diba lagi kessú báindor yián tuya. Ekkán diya midiyar hotá fúnniya, yar agottú accíl hári di félaiyi báin ókkol. Ji báin ókkol, añára hóbor bekkún fúni, gurub mazé de hóbor ekkán ekkán zagói, ode guwat fúni loi zagói, bekkún fúna no fore. Báin de, eggúa gurubot koi bade, 10cán gurub ma barat diya asé, kilip nurat duwa. Kela bái bade kilip asé de tala, gurub inot asé de tala kilip nura, ekkán fúni loi zagói. Tóile báin ókkol, añára góror hóbor no hoi bade foror hóbor loi tuwadi gorir. Foror gín loi tuwadi gorir diya ya. Ende dui din diya, foror hóbor loi tuwadi gorir, góror hóbor loi tuwadi no gorir. Binna boi tulle mottor. Fottí din fúna zade, ar kemor mazé maijjé, dóijje, RSO maijjé, RSO maijjé, RSO moijjé, eddur bein be. Iín lor mazé sádin goitte goitte din zargói, gurub fure zargói, fottí gurube gurube yián be. Buijjó né? Bangladecot en óiye de, Bangladecot Bandarbanot en óiye de, en óiye de, iín ot zargói ya. Bái, en ekkán thaimman zargói. RSO Bormar mazé mare, dahati gore, suri gore, en gore, iínor uore añára e félai di de thaimman. Bekkúne ode iín hoi de, iínor uore discuss gori diya. Kintu añára Alsare support gori hoi, Alsarlla hode yián hani odde, yián hani odde, uán hani odde hoiyóre añára aiyí, mogor Alsar Amir sábe ki hoi de añára amol no gori. Añára Amir sábe hoódde tuáñra 10,000 manúic, 3 din diya asé de manúic, ere 3 din diya noiyó, tuáñra gólok goi. Tuáñralla zedún malsamana toiyari asé, tuáñra gólok goi. Góille hodún iín hoó na. Ehón Arkanor zobinor mazé ful larái gorá foredde thaim mazé foicá hodún dir añára, age tuáñra bicí dir né? Náki agottú homi giyói? Fottí dece dece tiañ tuló di tará hoi fare to. Age hodún uththíl, yá hodún uçér. Buijjó né báiyain ókkol? Diya homi giyói. Tóile añára eçe manúic bicí bara foredde no né? Arkan zobin yá háli ói giyé de né? Yá larái goríbar thaim no né? Uá hoiyé de yá tuáñra larái goillé fara zala dibo, ikká zala dibo. Uán no goillé hoó de yá fara yián zala dibo, Moge aiyé military zala dibo, military zala der né? Yá endilla suzuk faiyé thaim mazé fara, mara, manúic tanuic bekkún ekkulde foóñsai de no né, yá háli zobin no né? Yá zodi tuáñra zodi larái no goillé goi, eçe ki goríba de? Ude eçe kemor mazé Alsar maincóre maijjé de, Alsar maincóre maijjé de, Alsar manúic uggúa aijja haçi félailó de, mari félailó de, e hálot iín hoót táibo de né? Iín Allar torfóttu ódde, tuáñrare eçe zulum no goillé, tuáñra zobin yián mazé hái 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 gúnzai táiba. Hétalla tuáñrar uore iín aiyér de. Yián tuáñrar zaga no de hétalla uá. Tuáñrattú izorot de Bormat ówa foribó de hétalla tuáñrare eçe ocánti der de. Yián buijjó na? Toi 3 din diya báiyain ókkol gólok goi na, góille hodún yá? Góille hodún? Dake de thaim mazé, 10,000 manúic lage de thaim mazé, tuáñra yá góille hodún? Híin uore amoto kessú ki óibo de, faida goitto saádde asé, hossa laibo, en laibo, iín uore hodún faida goríballa, dalali goríballa hodún tuáñr dá un asé. Buijjó né báiyain ókkol? Alsar mazé tuáñra 3 din diyó, nam diyó, Alsar mazé les asé de manúic iín tuáñra no gólor kiyólla? Gólok goi na, Arkan azad goró goi na. Ude kemot boi boi Arbi tu baade duniyai añárar bisar gorí dibo de, Bangladece, Cina loi, India loi añárare maillo de, añárar lidar maijjé de re, ikká maijjé de, iín hoót táiba né? Iín hoót táiba né? Ziyán zeddúr giyó dur fala, yá, giyar mazé gus di, lungire uorttú mikká gorí gus di, gólok goi né ore, tuáñrattú yá sasa mana bekkún furiyat, faiyé hon no né? Gólok goi né? Buijjó né? Ude guru guru siyas gule mane añárar Bangladece tu yián lofáladde bóle, Bandor Mondor lofáladde bóle, Moge lofáladde, iín kiyólla dóñr lagor, Mogottu Mog bái fun farer. Moge ki goillóm bóli Mogottu hañdahañdi gorédde hodún asé. Añára Mogor hóbor fúni de no né. Mog zedún guaccá, Ruáingga edún guaccá no. Musolmanor góre góre aré horon maite aiyér kiyótta particular bútore re Musolman hunde dukkót héçe Mogot Moge aiyóre Musolmanottú horon mager. Kiya, kiya mazé ehón Musolmanottú horon mager Moge? Mog hunde dukkót kó fare na? Moge sopnot dekké de dec adalot de. Hoi faribó de gale. Buijjó né báiyain ókkol? Mog hondilla, Mog ehón dái no fare mani. Zodi Rengun zodi aái faitto, Mog bekkún dái faitto Rengun. Buijjó né báiyain ókkol? Íin no gorí añára ehón zobin háile íde no né. Híin añára discussion gorí na. Goro goi na. Kemon mazé marile, Alsar maincóre mari félaiye, Alsar supporter marer de, bála marer ebbare. Nam di no golo kala. Ar hodún asé, tin India man ARSU mazé nam diyo, foicá loiyo. Foicá loile bála gorí háiyo. Mos goijjó, beçi ban failló, kéñt kéñt biya goijjó. Toi ARSU dhakire tuáñra no zara, tuáñra zulum gorer diri. Yían kán hoór, ókkan hoó na. ARSU re añára fosón no gorí. ARSU re fosón no gorí de ói, tuáñra Alsar tin India fuain, tuáñra ARSU r mazé nam no do. Yían kala ókka táka no hoór, tuáñra ARSU ttu foicá no hoó. Ítara maincór dhahaiti gorók, ítara afin besók, ítara zulum gorók, ítara sur, dhahait bokkulun. Tuáñra ARSU re support gorí, nara zaiyum de, ARSU re nam dim buli, ARSU r bútore goli nam diyo de tuáñra bafe, maye, sain diye no né, ARSU golibo hoi. ARSU ttu foicá loiyo no né tuáñra. Te tuáñrare ARSU zete dhake, tuáñra lare gorí no dhake, tuáñra zete no dor, tuáñrare bola zuni zar diri. Yían kán hoór? Hóde ARSU zulum gorer, ARSU zulum gorer, tuáñra ARSU re fule sáñt diyo to, ARSA re lorai to. Buijjó né báiyain ókkol? Yían kán hoór? Kemon mazé fottí marar kes, eni edere, en gom manúic uggúa mari félaiye de, en dóri de. Hé tuáñrar bútore yó bezal asé de no né? Baade man murda besa kina goríba, riyal besa kina goríba, mosór ton besa kina goríba, ton nái, riyal nái, Kuran Córif nái, baade murda mulla háitta nái, baade cúya bac nái, iín hudún tuáñra cúru goró de no né? Kemottú. Kiyólla Arkanor zobane mazé gorí kuwaicí de mosór baindá no de, ton yían diya no de, bidecóttu diya foré de uwá. Tuáñra zobin hálas óiye, háli giyé, góri ar mara goi na, dudu kóla goi na ya, mat bar zol beci giyé ya. Age hál zobinor mazé añçi zaite, ekunottu ekunottu dahá zaito. Yar giyé giyé. Gas uri bori zol giyé. Mara goi na, lorai gore goi na, tin din di raikko. Baade ere hóde ARSU marer de, ARSU no mari ere tuáñra salam dibo né? Tuáñra tin di raikko to ere. ARSU r mazé sain di raikko to. ARSU gulim buli hoi, fucá loi raikko to. Hínka honíkka ókka ta no hoó. ARSU zalem, ARSU hóraf, ARSU endilla, maincóre zulum goijjé yían, aijja 20-40 bosór maincé hoór, gurúor mazé fottí zone zone ARSU re galali gorér de. Tuáñra kemottú ARSAr tin India fuain kemor mazé boi boi, baade tuáñra ARSU r nam diyo. Baade ARSU ttu fucá loiyo. Baade amotto gom gom ARSAr fuain dahá diyo, dóriye diyo. Tóile yate zeto tuáñrare dórer, yá hóde añár fuain dóri nizar goi, añár fuain dóri bala dóri nizar goi de, añár fuain dahá di gorér de, tuáñra ítarattú fucá loila to. Bangla tiya 50,000, 30,000, 40,000 zaiyum buli hoi. Te tuáñrar fuain diya dóri dóri fucá wafel lodde di. Yían kén hoór? Ókkan kén hoó? Buijjó né báiyain ókkol? Ókkan kén hoór? Tuáñra endilla óile, ei dun duk fai aiccé, tuáñra gólok goi na, yían hon dak diyé de no né? Amir sábe dak diyé de no né? Yían discussion goró na. Ehón zodi 20-50 házar, 60,000 fuain zodi añára góli goi fari óile, moidanor mazé, Bormar government e tuáñrare dibo átiyar. Mara tuáñrar zagare Bormar government e cuñar goijjé de né? Zomin de cuñar goijjé né? Tuáñrar zominore tuáñrar Kuran hádisor mazé leká asé. Tuáñrar zominore tuáñrattú basaibálla, tuáñrar hók, tuáñrar dórmor mazé asé. Ar ki hoidó tuáñrare? Añárar amir sábe engori dór de tuáñrare, gólok goi, Aiyó golo gái, átiyar furaiya, sasomana furaiya, racon furaiya. Aiyó golo gái. Ere dudu golor. Tin din andi baade ere beri uggwá biya goror. Baade zeto giya goror, beci giya goror baade amotore, Isalama Hasom mazé hon guli lagoi, ARSA tin din diya fuain. Baade Muna gurubot hon guli lagoi, guli baade hait bonno. Amot ítarattú golim buli hoi ítarare les di raikkó, baade fucá loi loi háiyo. Inti bái ene kala añára ye zara zara gorí, kemon made, mare diyen kala no. De hoiyó na, de hoiyó na. Allaye tuáñra dóribo de no ne. Hókkan, hókkan zahir goijjó na. Sóiyan sói zahir goijjó na. ARSA, ARSU re añára support no gorí de ói. Honikka Ruáingga support no goré. Ere Ruáinggar hodún, Ruáinggattú hodún fuain foida óiye de, Arkanottú duk fai aiccé de, ín ARSU mazé amotore les ká diye tuáñra fucá gálaiyó. Tuáñra bafmaye hoi faro de no ne? ARSU hóraf de yián, tuáñra bafdadaye hoi de no ne? Tuáñra nati futi cútir de mana goijjé de no ne? ARSU hoó de iín koumore zulum gorí dahait. Baade tuáñra ARSA mazé training di baade, training diya fuain tuáñra ore, tuáñra bafmaye razi zommot gorí baade gola dila de. Dahaiti goitte goitte baade fisottú zate nam beci ói giyé mottor, bafmaye uçí aiyé, hóde añár fuaye hóde age no buzí hóde, ARSU goijjé de, hóde ya gom ói giyé hóde añí guarantee hóde. Te tuáñr fuaye hodún kúni goijjé? Añí wada goráiyum hóde ar no goríbo bóle. Ín hoó na.